Bueno, esei ta opinion di señor Pieters. Nos ta respetá opinion di tur hende. Remarkabel ta si ku ora ku señor Pieters a reuní patras di lomba di partido pa buska moe forma un gobièrnu, anto esei a frakasá. Anto diripiente e kosnan aki ta bole subi. Nos no tin problema, nan ta bole lanta kabes. Nos no tin problema ku esei ta algu ku tanten ku un grupito den partido no haya su su laat mi yama su gana, esaki lo kontinuá. Realidat ta ku señor Pieters manda un karta pa liderato di partido, el a bisa ku djalumingu lo tabata deadline, awe nos ta biba na djarason, nos no tende nada di señor Pieters, liber di un deklarashon ayera na un emisora lokal. Nos ta kere ku un di e mihó kosnan ku señor Pieters lo por hasi pasobra e ta puntra si e ta parti ainda di frakshon di Partido Demokrat. Nos tin prueba den dos karta ku señor Pieters ta bisa ku e no ta partisipá na niun reunion di frakshon di Partido Demokrat. Nos tin un kustumber di ta reuní regularmente pa ku nos frakshon. Nos tin otro un kustumber tambe ku un ora promé ku tur reunion públiko di Eilandsraad nos tres ta bin huntu i dileñá ki rumbo nos ta kue pa ku e reunion i papia detayenan di e reunion ei i ken ta papia ki ora, strategia òf kalke repartishon di e diskursonan etcetera. E moshon i desishonnan eventualmente ku lo tin riba mesa òf ku lo por bin. Lastimamente señor Pieters ta manda den dos karta bisa ku e no ta bin reunion ei. E no ta bin niun reunion mas di frakshon. Den mesun den mesun rosea un karta despues señor Pieters ta bisa si pero mi no a partisipashon. Mi sa ki ta pasando den frakshon. Televidente kon aki ta wega dikon pasobra ta imposibel ku bo ta bisa ku bo no ta bin reunion pa despues reklamá ku bo no ta den partisipashon. Ta bo mes a ekskluí bo mes i nos ta kere ora ku ta señor Pieters eigenlijk tin ku kontestá un pregunta ku la hasi na nos ku nos no por kontestá p'e. Pasobra te ta esun ku no a bin, Marugia Janga ku Robby Beukeboom ta ei na tur reunion. Loke mi ke proponé ta i mi ta kere ku lo ta bon ta pa señor Pieters realisá su mes ku dor ke ta tin asina tantu krítika riba mi persona komo lider di frakshon, pasobra mester separá dos kos, tin lider polítiko i lider di frakshon. Naturalmente tur dos ta den tómbola na e momentonan aki pasobra nos sa bon bon tambe ta ken ta e faborito di señor Pieters pa bira tantu lider di frakshon komo lider polítiko. Pero esei ta keda pa su responsabilidat i e tin mag tin su simpatia i nos sa ku e simpatia ei ta grandi. Echo ta ku na un momento dado nos ta kere ku dor ku señor Pieters den dos aña i tempu a dominá parlamento asina bon ku ne por a skibi asina karta, tantu karta, sea ta na ami, presidente di partido òf na prensa, nos ta kere ku ta ideal pa ta un lider di frakshon. E lo por bira lider di frakshon di Partido Demokrat i kaba tur e diskushon aki. Dikon? Paso e si lo sa e ora di evitá tur tres miembro i si evitá mi mi lo ta ei na reunionnan. E si lo sa kon ta guia un frakshon pasobra remarkabel ta ku ta despues di e ultimo elekshon Robby Beukeboom no ta sirbi mas komo lider di frakshon. Promé ke esei ta mi ta hasi tur pregunta, ta mi ta bin prensa, ta mi ta hasi tur kos pa partido. E tempu si mi ta bon, diripiente tin otro pensamentu anto diripiente mi ta sirbi mas. P'esei mi ta kere ku kara nobo ku rumbo nobo ta bon mirá si señor Pieters bira lider di frakshon i esei lo ta sigur algu ku nos lo apresiá i aploudí.